Dobra, jak mawia stara mądrość ludowa, światła kamera. No i tyle, i gra. Ja jestem Niklaus, a to jest Doom trzecia część. Także no. Dobra. Bawimy się. 25% zagrożenia wyeliminowane. Ja sobie zobaczę czas, żeby te odcinki nie miały 8 godzin. 48:14, okej. Dobra. Tu się coś zepsuło. Nie było mnie słychać. Musimy wyeliminować zagrożenie. To jest coś, co ja potrafię robić. Najlepiej. Patrzcie, w ogóle mam piłę. Jakby ktoś nie widział. Sobie już zmodyfikowałem broń. A, mam rakiety. O, patrzcie, to jest ten moment. Powiedzcie, że to nie wygląda zajebiście. Według mnie wygląda mega zajebiście. Kurde, ile tu jest detali, ile tu jest świateł, ile tu jest wszystkiego. To jest normalnie... To jest poezja. Dobra. Zaro wydupią. W naszej pracy stworzymy nowy paradygmat. Wszystkiego mi odmawiają. Nowy paradygmat, takie mądre słowa. Formularz dotyczący przypadkowej śmierci i utraty kończyn. No elo. Nie to! Uah! No i akcja pozytywnie rozstrzygnięta. Jak to mawiają, po tej stronie Wisły. Dobrze. O, jak super. Mega. A, tutaj jest pancerz. Tylko, że nie umiem go dosięgnąć. A! No nie doskoczę, no. Aha, nie doskoczę, bo tu nie mam double jumpa. To nie multi. Coś walło. Uzyskaj pomoc uczestniki z działu HE. Poziom niebieski. Ja mam kartę na poziom żółty. Czyli nazot. LOL? Test kąt. O kurde. Byk. Ah. No i fantastycznie. Mogę sobie ulepszyć broń. Zmniejsza koszt mikrorakiet w amunicji, czas przeładowania mikrorakiet. Takie gówna. Ale dobra. Kupię se. 1 punkt do ulepszenia postaci mam. Ba. Dzięki twojemu kodowi zaoszczędziłem 4 zł na Dumie. A! Widzisz? Jaki złoty biznes? Dobra. No i okej.
Mało amunicji, no widzę, no. Uwaga, temperatura rdzenia rośnie. Pajebnie. Ło! Nogę urwał. Jak dziko. Ostro. O! Idę. Byku! No. Myślałem, że będzie leciało. Czemu kolendę nucę? Skupienie i poświęcenie. Dokładnie. Karabinek z multi. Pamiętaj, Rada Ślepców zawsze czuwa. Rada Ślepców. A, to jest... Bot. Złotousty bot. Personel ułak. Skupienie i poświęcenie. Dobra, daj sobie spokój. Ua. Taki brzydal. Nowe punkty ulepszania broni. Szybko się to odblokowywuje, ale tego jest bardzo dużo. Tam jeszcze nie idziemy, bo tam zaś będzie akcja. Uwaga, temperatura rdzenia rośnie. O, nie straszcie mnie, nic się nie stanie. Wszystko będzie dobrze. Patrzcie. Skradłem mu serce. Ile w skali 1 na 10? Nie, to jest... Pa! Ja nie... w skali takiej 10-stopniowej ani szkolnej nie przepadam za ocenami, także... Za mało paliwa. Dobra, 2 na 4. Dynamiczne mniejsze o 50%. No i picobello fantastico. Aha, pobrałem sobie mapę. Automapę. Miejsca. To jest mapa, tutaj. Patrzcie, jakie to jest duże. Wbrew pozorom. Pomimo, że gra jest przecież liniowa dość. Znaczy dość, całkiem.
Niebieska karta dostępu. No i elolelo. Łop. Aha. Szefie. Przypadkowej śmierci i utratę kończyn. Uzyskaj pomoc uczestników działu HE. Spompowałem bicka. Wasze oddanie misji UAC na Marsie to fundament naszego sukcesu. Dzięki waszej pracy A. Zrujnowałem im dom. No i jeszcze jedno gniazdo i zrobione. Zagrożenie demoniczne mniejsze o 75%. Ale pentagram został szatański. Tfu. Niedobry. Wasze oddanie misji UAC na Marsie to fundament naszego sukcesu. Dzięki ty waszej dupcy. pracy stworzymy nowy paradygmat i poprowadzimy ludzkość ku przyszłości. Co ty mi dupisz o paradygmatach? Dobra, mam 2 punkty ulepszenia. A, kupię se. No, wrażenia są na razie jak najbardziej pozytywne. Tu nie mogę sobie nic wykupić. O, lulululu. Dobra. Idziemy. Czy wypełniłeś już formularz? Tak, wypełniłeś. Okej. Ciekawe, czy będzie ten double jump w singlu. Przydałby się momentami. To powinno być niby gdzieś tam. Tutaj? Aha! No. Tajemnicze, szatańskie, żydowskie. No może same szatańskie, żeby nie było kontrowersji. A, tam to jest. Ciekawe, czy się zabije. Nie ma! Wszystkie potwory całe smutne. Ło! Nie! Palę się. Nie! Jaka śmierć parszywa! Tego się nie spodziewałem. Że w ten sposób taki bohaterski żołnierz, marine, gwiezdny, kosmiczny, szkoda gadać,
Szkoda gadać. Czy wypełniłeś już formularz? One chcą się tulać. Śmierci i utraty pracy? Zagrożenie demoniczne mniejsze o 75%. One to jakoś źle po prostu wyrażają. Albo ja to źle interpretuję. Dobra, uwaga. Koniec zabawy. Fajny zajob, nie? Demoniczna obecność zredukowana. Blokada zdjęta. Fajny zajob. Sala z turbiną jest otwarta. No. Thanks God. Dobra. No tutaj na przykład w tym miejscu to wygląda jak Doom 3, nie? Tak z kolorystyki i w ogóle. Tylko że tu nie ma tego strachu. Po prostu jestem kimś. Oni są nikim. Znaczy jeżeli komuś jest za łatwo, to potem się odblokowywują. Ja gram, są 3 poziomy trudności, ja gram na drugim, a potem się po przejściu odblokowywują jeszcze 2. Mega trudne. Także do każdego coś dobrego. O, ja bym się jeszcze wrócił. Ja to tylko popchnąłem. Czy jest sens przechodzić jeszcze raz? Można speedrunować. Jak ktoś lubi. To by była gra dobra do speedrunów. Bo ona ma taką starą, klasyczną strukturę poziomów. You shall not pass. Tam nie pójdziesz, ale tu można. O. Do szybu? A. Okej. Chyba tutaj. Uwaga! Temperatura rdzenia osiąga wartości krytyczne. Spokojnie. Będzie dobrze. To jest to? Chyba to. No chodź się bić. Co to za walka?
Czekaj, zaraz ci tam podejdę. A, już nie muszę. O! Nie można Wolfensteina porównać do Duma, to są dwie różne gry całkiem, no przecież w Wolfensteinie potworów nie było. Można po tym łazić? Można. Temperatura rdzenia ustabilizowana. Yes! Przeżyjemy. Ktoś aktywował niedaleko główne pomieszczenie kontrolne. To mogła być Olivia. Tak, głupio... Nie powiem brzydko. Negatywna postać. Bardzo negatywna. Dobra, szefie. Chip. Zacipowałem się. Teraz tym chipem mogę sobie ulepszyć postać. A na przykład to. Dobra. Gdzie jest broń? Bo chyba do broni coś mamy. Tylko, że trzeba sobie najpierw takie te segmenty całe odblokowuje się w takich maszynach, a dopiero potem poszczególne rzeczy można rozwijać. I tak to wygląda. Także na razie na nic mnie nie stać. To nie kupuję. No bo mnie nie stać. Coś tu mamy. O! Autoryzacja. Olivia Pierce. Alfa 402. Zabrała mi dostęp, doktorze Hayden. Zasilanie skierowane do wieży energii Argentu. Próbuje siłą otworzyć portal między ich światem a naszym. I tak nie dalibyście rady ich ocalić. Aha. A ty tam wiesz. Doktor Hayden osiągnęła limit wyniku. A, to nie była na pewno aliancka pani. Nie, ona nie jest demonem, System ona nie jest... przyjmie teraz poleceń od nikogo poza Oliwią. Będziemy Dziwnie. musieli wyłączyć wieżę Argentu ręcznie z powierzchni. Argentu. To jest jakiś cyborg czy coś takiego. Znaczy pół człowiek, pół maszyna.
To się dopiero pewnie wyjaśni. No ona jest jakaś taka, no wygląda jak człowiek w zasadzie, tylko ma jakieś takie wszczepy, jak Adam Jensen z Deus Exa. No. Syntetyk. No nie no, syntetyki to są... Syntetyki to mi się z obcym kojarzą. Pół człowiek, pół baba. No. A to jest jakaś taka, nie wiem, początek końca. To już koniec gry. Szybko poszło. Nie powiem. Oliwia używa wieży, by wywiercić w naszym wymiarze dziurę wiodącą do ich świata. Lol. Możesz powstrzymać ją przed otwarciem bramy, wyłączając filtry indukcyjne. Wywiercić dziurę. Czyli to jednak prawda, że piekło jest pod ziemią. Ale tu fajnie. Z tego mógłby być niezły horror, nie? Ale to jest FPS. Zabawa dochodzi również do niekontrolowanej aktywności międzywymiarowej. Zaleca się zatem, by podczas działań na powierzchni pracownicy trzymali się blisko siebie. Czyli, że tam potwory łażą. O kurde. To chyba tak nie powinno być. Takie anomalia to raczej nie jest dobra rzecz. Myślę, że trzeba by przeciwdziałać. Ale jak to zajebiście wygląda. A w ogóle kto tam lata? Przecież to mój... A nie, to jest automatyczne. No dobra. No to co? Trzeba przeciwdziałać. Wpisz noclip. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the D.R.E. Na jakiegoś loda. Dziękuję bardzo. Kupię sobie jakiegoś loda. One się gdzieś tu czają. Słychać jak sycą. Niestrawność. Co to jest? Aha! Wyzwanie! LOL! Ej, można wyzwania robić. Użyj strzelby bojowej, aby wyeliminować 15 diablików. To jest moja ulubiona nazwa przeciwnika, chyba diablik. Ha! Kto by pomyślał? LOL. Fajne to było. Taki przerywnik. Odstresowywacz. Jakby tutaj dookoła było mało strzelania jeszcze komuś. Ciekawe, czy będą też z innymi broniami takie. Podejrzewam, że będą. Dar z zaświatów dostałem, osiągnięcie. Mam runy! Ja pierdzielę. Jeszcze runy. No dobra. Zamontujemy se runę. Mam 3 gniazda na runy. Satanistyczna gra. Dokładnie. Obrzydliwie satanistyczna. Runy, demony, szatany.
Jak w to grać i potem do komunii przystępować? A, idzie bydlak. A tu byli jacyś i się uciekli. Się zbyli. Trochę bolszewicka, dokładnie. O! Wygląda mi to trochę faktycznie szatanistycznie, nie powiem. Delikatnie. Ale może przesadzam. O! Myślę, że trupowi się to już nie przyda. No to elo. Diablik. Beka z diablika. Po ryju. Poka diablika śmierdziela. Dobra. Nie, to jednak nie tutaj. Może to tam? Albo tu? Chyba tu. O, widać, że tu się dzieje. Sporo. Co to jest? Nie, ja kupowałem cyfrową edycję na G2A. Tradycyjnie. Poka chochlika, diablika, bolszewika, alianckiego bydlaka, śmierdziela. Można i tak. A, dobra, najpierw do boju. Z diablikami. Diabliki, śmierdzieliki. Uwaga, psujemy im dom. No jaki Ejfalus. O. Tam i tak trzeba będzie pójść. To są mięczaki. Piłę mam.
Stresująca gra? Nie jest stresująca. Właśnie mi się wydaje, że jest superancko odstresowywująca. Wszystkie negatywne emocje z człowieka uchodzą. Pompujemy Bicka. Wyłączamy wieżę jedynie tymczasowo. Musisz usunąć oddzielnie każdą z soczewek. Ostrożnie otwieraj zawiasy. Uwaga! Wykryto Fuck. zanieczyszczenie energetyczne. Nie trzeba niszczyć mechanizmu produkcji energii Argentu. No. To nie tak miało być zrobione, kolego. Argentu. Jak to się dalej idzie? Dobra. Opuszczamy ten przybytek nierządu. Coś tu harcy na mnie. Dzik. Spaśnik. O, tam elektrociepłownia Sząbierki na horyzoncie. O! O shit. Kuwa, ja amo nie będę zarobił. Tak się wali na ryj zwolenników energii Argentu. Siema Jakubos. Idzie zwolennik. Jep. Siema Absoren. Tak, zdecydowałem się na zakup Duma i nie żałuję. Bardzo przyjemnie mi się gra. Musisz przestać. Bez filtrów energia piekieł jest bezużyteczna. Uwaga! Energia Wykryto z piekła. zanieczyszczenie energetyczne. Jest cenniejsze niż możesz sobie wyobrazić. To doskonałe i nieskończone źródło energii. No dobra, szefie, ale piekło jest niedobre, no. Z piekła wyłażą potwory i robią bubu. Nie można patrzeć pod tym kątem tylko zysku. Tam jest wyzwanie do zrobienia, to ja sobie zrobię. Czy energia z piekła jest ekologiczna? Nie wiem, obstawiałbym, że chyba nie. Zniszcz 30 beczek. No to beka.
Kurde, beczki się kończą. Nie, 3, 2. O! Wyzwanie proste od gąciarza. Dokładnie. No i pięknie, no. Czy Doom mi się jeszcze nie znudził? A dlaczego miał mi się znudzić? Ja nie wiem, na tą grę jest jakaś negatywna propaganda w jej kierunku płynie. Chyba jakiś środowisk LGBT, że ich tu nie ma. Dobra. A, to ja wolę to. A w ogóle mam punkty ulepszenia broni. Ale dalej nie mogę sobie tego zrobić niestety. Ani tego. Ale mogę sobie ulepszyć to. Może to takie gówna. Szybkie ładowanie i takie... Poczekam aż będę mógł ten... Aż będę mógł sobie ten plazmowy ulepszyć. Fajna skrzynka. Ułak uwalnia się od wszelkiej odpowiedzialności za szkody, jakie mogą wystąpić wskutek nieprawidłowego obchodzenia się z amunicją. Fajnie w ogóle, że napisy w świecie gry też są po polsku, nie? Siema borowy. Tego nie idzie otworzyć. Fajne widloki w ogóle są sam. Dobra, ja spadam. O. To potem do poczytania. Piłę mam. A to jest, co to jest, to mam. Coś tu harcy. Jakiś bydlak się czai. O, burza idzie. Chyba. Hop. No. Nie potrzeba. Optymalny zrzut. Kurczę, muszę sobie wejrzeć. Widzi ktoś, gdzie jest zadanie? Ja tak se. Widzę tylko power-upy. Przedmioty do zebrania. Dobra. Znajdę. Trzeba wejść chyba wyżej. Siema elefantus. Tam i tam może. Jeszcze raz. Pyr. A, chyba tam. Nawet drzwi tak jakoś zapraszalnie się świeciły. Chyba tak. Wykryto obecność demonów. No! Tego bym się nie spodziewał. Co jak co, ale demony w dumie. A, one tam mają te gniazdo swoje. No, czekajcie. Łoje.
No i jak to mawiają, Bella... Fantastica, wow. Dobra, tam za chwilę, ale zanim tam... Warto się jeszcze... A te Doom to ta beta. Nie no, to nie jest żadna beta. Pośpiech. To jest... to jest normalny Doom. Beta była dawno temu. Ja tu nie chcę. Dobra. Pompujemy Wika. I elegancko. Dobra, tworzymy sobie to. Jest multi, jest. Grałem przed kampanią. Dobra. No i zrobione. Uwaga! Zanieczyszczenie energetyczne na poziomie krytycznym. Trudno. A ja sobie jeszcze kuknę. Mamy jakieś nowe potworki? Tak, rycerz piekieł, on był w trójce. Wyhodowany w głębiach piekielnej czeluści. Te diaboliczne bestie to wysoko cenieni gladiatorzy demonicznej hordy. Jakie są opisy śmieszne. Diablik. Pętany żołnierz. Piekielny burzyciel. On tym całym argentem pewnie we mnie ciula. Opętany ochroniarz. Bydlak ochroniarz. Ej, wywaliło mi grę, jak ten potwór wyskoczył. Może to feature? To w każdym razie ja tutaj zakończę odcinek na YouTube'a. Bardzo dziękuję za uwagę. Jeżeli ktoś dobrnął do tego momentu, to można zostawić łapkę w górę. I widzimy się w kolejnym Elo.